Chérie, Oui, mon amour. est-ce qu'on a ça des chandelles? Il me semble que oui, dans une armoire. Laisse-moi juste y penser. En haut du frigo. Merci, t'es fine. Mais qu'est-ce que tu veux faire avec des chandelles? C'est au cas où on manquerait de courant. Il annonce un méchant orage pour ce soir. Hein? J'écoutais la radio, puis il disait qu'il y a déjà des endroits qui y ont goûté, puis qu'il y a des centaines de personnes sans électricité. Fait que je préfère prévenir. Dans quelle armoire tu disais? En haut du frigo. Merci. Mon doux! Je l'avais dit. On devrait être bon avec ça. Hein? Silence! C'est quoi ces jappements-là? C'est pas! Oh, c'est insupportable!